Magandang hapon ka-agri ka-farmers, ka-green thumbs. Ito tayo sa ating garden ka-agri. Mag-harvest tayo ka-agri sa huba ka-agri. Grapes. Ito ka-agri. Daming bunga dito ka-agri. Overripe na kaya ito ka-agri. Tamis na ka-agri. Ito ka-agri. Ito pa hindi makakita ka-agri. Nasa ilalim ka-agri. Pa, nandun pa sa baba ko. Baba. Ito pa ka-agri. Dami ka-agri. Ito ating anihin ka-agri. Tamis ka-agri yung pula ka-agri. Ito pa nakatago sa ilalim ka-agri. Ang daming bunga. Dami matatamis to ka-agri yung ano, pink. Maitim na color ka-agri. Matamis.